Diphu Manja 6 Mile asor Moniram Ronghang ni inut robor mate devak arong katiki pen chepaduk ajok Dubai along nong-e chepalongdun. Laso alam arjulongsi APHLC Dhansiri aro President MS Tokbi lapen arisangho atum arjulongsi alangli hem along damsi archo dam. APHLC Dhansiri aro President MS Tokbi pen kaningje pon ke, alangli ason amonit dopik nanglang lapen devak katiki penta isi kereng atovar do pusi ningje pon. Moniram Ronghang alangli devak katiki lake 1999 aningkan an pangchengsi alangli akai chepareng-ilo. Lapen alangli chepaduk pen evar tame 2024 Jaffa Guwahati along tame chepalong ponlo. Lapen Bharatiya Samskriti Utsav Hyderabad along 2025 tame chepalongdunlo. Lapen non hetjong Jakhong achiklo 2025 tame Dubai along farmer and social activist pu athepi enponsi United Arab Emirates Dubai along nong-e chepalongdun. Chethan damlo pulo tangte neli 1990 aningkan si neli kecheng ta. Neli sitame halaso ahut neli chor ta chirire lang. Neli ta lo chachar ni bomlang neli. Halaso si neli pu eponbom. Asap sap cho eponbomlo. Laso asap sap cho e pensi neli pangdanglo. Sitame isi apor ahut neli, mo pen ta neli nangchethan-iklo. Rat akam asai keklem ajoine neli hem pen che-o nangkoklo. Athe nelitum ke chepatu nangkok mati ya. Lasi habit haram do nangkoklo. Halaso apor ahut neli angbong malom chingtonkoklo. Kachington adim abang lalo. Neli halaso ta penang che-elo. Rong 6000 che-elo seta adha abang ke habit si cheplang laplo. Rikang si nangchopilaplo. Amatsi neli asapso adim la neli pu la rat asai pu arlo nangdunde ako keklem kang la ke muchot chot atum abangsi neli rong 1000 bak ansi neli chovak longchotlo halaso ke-e apurun abang ke. Ta aphi ako neli mathathulo, nelitum sitame aphi 2001 aningkan nelitum ceasefire ke-en pangchenglo, informal. Lasi halaso APS pensi neli ako chesik thulo, 2004 aningkan pensi neli ako ke-e pangcheng thulelo. Lapen 2004 amatsi neli nursery ta, budding nursery ta neli 10 bak do neli la nursery kuri. Anke laso pensi ko-an ma neli ale kelong nai la-an ke neli pudamde, setame neli ale longpiklo pusi neli mathadamlo. Athe aphrang ke ladak alam nangnam ke lake habit saidelo. Seta non pini langdam pulote ladak keso bagan saidelo. Inglong ari klempo, sok nongpo, moning ke kangram lason jat mati ako ke. Seta non abang ke kalilo, lasi la neli ko-an ma ale kelong nai pen poisa abang neli ale longle setame rat nangcharlidun, bate laso nangklemdun nangchirumdun apot neli ale longpiklo. Athe tangka maha kipi pen ke dorde. Tangka maha kipi pen ke lake ilitum ke kerap ta kali lake kepaselet atovar lo pusi neli pudamji. Monit aphan kapaselet na. Seta ilitum abudhi si chipi, atovar si chethan pulote alangtum chota igen e. Non sitame alanglitum sitame adon tinta chiklo jon akikom pusita latum 70,000 70,000 poisa ke longvoilo. Adon tinta la kachi etum an ke. Lahelo neli ke hala 2004 aningkan pen. 19 Dhansiri APHLC CC committee pen si vanglo Dhansiri pen. Lasi pu alangli itum award kelong. Laso arjulong pen itum ning aronglo. Lasi laso alangliphan pini nangkarcho Dhansiri pen. Lasi alangliphan choro parpiklo. Alangli nangchethan ateng ke aphrangsi ke alangli ke ta capital ta ya ta ave si. Methang mehnat kori chepaduk pensi alangli lapu-an nangdeng nangkele. Lasi ning aronglo laso, alang chepaduk te kot chorolo alang. Lapen ke isi ke rong asor ta alangli than ateng ke avar sai ta longdunlo. Athe ilitum along ke choklem chodam athai ave. Karbi Anglong ke avar sai kompik. Lasi pu alangli ajur pen rong asor ta choklem chodang avarsai longdunpiklo. Lasi mepiklo. Lason avarsai kethek ta inut itum lasi. Laso langdam pulote ilitum Karbi Anglong ke alangli ason thakthak bang sirkep bang ta chok. Anta kachingthurji pusi neli matha. Personally neli langdam ateng ke. Lasi ilitum itum self reliance laso abang dun nang. Methang charjap thip, methang laso swavolombi, laso bostu ahormu dun nangji, alangli thanlo. Lasi alangli non kedamtang ta nangkethan daklo kethom evar ke alangli longdunlo. Nang hirjume pen, ta hirjume pen. Lasi ning sampiklo nelitum alangliphan. Lasi ansose alangli award keme kolong palongji aphan neli Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam pen hirjume hangpiklo. Lasi ansose rat atum ta akerap longpo alangli pen. Lasi ilitum Karbi Anglong East West ke isi katheng isi ilitum ketheklongpo pusi neli mathadam. Lasi pini ladak nangkahumri nelitum Dhansiri KPHLC Constituency Committee ahin pen MS Tokbi sir pen nangjapon nelitum pini dak 6 Mile Diphu Manja Road along kehai Moniram Ronghang sir alangli Karbi Anglong arat aphan isi nongme kevanpo arjulong, lasi nelitum dak va-iklo. Lasi alangli kachepaduk alamthe penang an chepajirmilo. Lapen ke alangli isi kipu alam abangke Karbi Anglong arat abangke than abangke pulo je, choklem lote cholong. Choklem lote cholong, selet le pulote long-un. Pen ke choklem abang pen keklem pame nangji, ajat le klem pusitame klem pame nangji, pen ning thir pen klem nangji. Lasi kheti choklem anta reng-unpo alangli. Assamese atum pupu ason thaksi upodet kot arhi bhal. Elam pen tham chokche, akam paklang thelo te lasi ahokpetlo. Oh, aphrangsi kardom pajirlo. Non pini ilitum rat aphan chethan kangtung mate ladak Ronghanghem along alam aphuthak lo. Itum Diphu Dhansiri pensi dak keme nangkehumri kevang, alang nangkarcho kevang, alangli sir Ronghang Sangho sir aphan itum ning chekhai man-idetlo alangli lam kardom pensi. Mane ning kangsam ning laso alangliphan nangkarcho kevanglo, lasi ning chekhai man-i pensi. Neli non alangliphan chorong atum, bi pon ma pulo tangte alangli chethan-iklo alangli, kehai chethan-iklo. Athe alangli aphrang ako ke kedo pen kecheng kali, zero pensi kecheng alangli. Lasi lason kebor-i along ke ilitum charlidun unai alang pusi neli ahin pen matha. Lasi laso along charlidun pulote ilitum ta akimi atovar vangji mate kereng avarsai doji pusi neli ahin pen matha. Lasi alangliphan ke kechoro kangtung. Mesen atovar nangkejaponlo Karbi Anglong arat aphan alangli. Ilitum do-an Karbi aphan sitame. Lasi non ilitum kevang abang ke lapulo. Alangli kechepaduk ale ketheklong lo, evar ta kethom ateng an alangli chepalongdun-etlo. Lasi ke alangli chepaduk ale lo. Lasi ilitum ta chepaduk pulo tangte longji, bor-i pulo tangte longledetde longji. Laso alam abang ilitum dak nangkehumri pen ke kechinipon kaya. Penang an bidi longponlo. Lasi dak bidi avarsai an sitame kosonle keklem ma pu alangli Ronghang Sangho sir alangli thanpon lapu alanglitum theklong te lake chinipon. Ilitum abang non abang ke la-an si lamthe ingtonpon.